kaham jotono no ke tini hinkhe chwng belai kheno tongthokjak tei belai kheno khatung khajak khe chwng thalai tolaio, hinkhe tini belai belai kheno special day chini bagwi. Hinkhe chwng tabuk nogo thang tolaio mwnai bai kwnwi parao. Hinkhe baksa baksa borok hinkhe uansuk tongkhana tangwi hospital ni video update khaimang khaimang tangwi hotat cha omo hai khe video update khai rikha hinwi uansugwi mano, hinkhe oboni kunu kok ya, o video hinkhe onek balokjak se koyek mas ni swkang ang upload khaina hin tonmani, hinkhe khaijakya ko upload, hinkhe nogo rogo bo eko hamya chaya rok tongmala, hinkhe aboni bagwi upload khaijakya, hinkhe tei kaisa kok hinkhe norok bo nainai rok selerjaknai, karon hospital ni mang video update khai tongkhe bo wngya bwla, hinkhe baksa baksa borok akai thangjaya diba haya diba na, hinkhe aboni bagwi o video no ang manwi rikha, hinkhe ba obo swkang upload khaiwi tei next time o ang hospital ni update rinai hinwi ang khao chongkha ta. Finally chwng sokpaikha nogo, hinkhe tabuk hinkhe masong nukya jaga o khe omono hui kwlangnai ta. Tabuk hinkhe ang bo church o thang tongo, lengsuka pura domang domang, tabuk se thangwi tongo ang. Abo hwn chwng Kaitorni kok thairok khnama bai simi buya, chwng khnaui abo. O rang puisano nwng bo jaga thepanai, nini nangkukmani jagao nwng o rang puisano thepadi. Tei Apha, tei saprasa sal kolokma phainai salrogo bo nwng kaham kwrwng khai toniwi bebak bono nwng twidulwi chubaui, je aje. Jotono sini laijak, Tikatolani hai se ma tongkha ang. Norokni Tikatolani chwng, chini Tikatolani norok da. Speaker ni kok khnate khnate tamjani rignai ber ber wngo hinwi naisik naima se rignai se ulta kanjak. Ang bo aswk khe domang domang rignai ulta kanwi haima se tei saimaliya ta. Ang chuai kwtwi uklok naisik naisiknai borok bo Kaitorni hani borok wngna chukya, hwnwi Jisu sakha. Hey guys, tabuk hwnkhe church paikha, church paiwi tabuk nogo thang tongo. O sabalai twi se phaikha nale, nogo thangwi tongo. Hwnkhe tang nogo thangwi onek kam khaina tongkho. Hwnkhe tata. Di tini ni salo hwnkhe nokha yang khaksa hwnkhe mohai ekdom naithok, pura naithok colour, ekdom colour wngjak naitho. Tei khaksa hwnkhe naidi ko yang tei khaksa hwnkhe tamo. Tini hwnkhe bohok tight khe supungwi yakung yak kathonwi muktwi lai mankha hima kokta. Hwnkhe bebsong norok nugwi no mankha na, chini nogo tok rok chalaina hinkhe sida ama mang ma ratharo. Babugwi ras rathaiya, tangwi jano rathai sto nong nogo boda ama hai comment khai sabaila ano kisa. Finally, chwng tabuk cake cutting khainani thang tongo. Hai phano ma bai babu hwnkhe saisimaya borokno abo chikonsa surprise nani hin twi hema se borok khe ayang tei kaisa room bo. Chwng hwnkhe yang tei kaisa room bo yango eko ready khai tonglaio ta, hwnkhe ma bai babu hwnkhe saimaya. Borok hwnkhe Bible, ayang Bible nai tongo, hwnkhe babuni next day o speaker chongjak tongmala, amo bagwi borok khe Bible nai tongo, hwnkhe chwng khe yango ready khai tonglaio ta. Bono tamono riphinai? Ang mwthangma khurino romwi tisanai tei Subraiyungni mungno ringnai. Kaitor bini elembak kwthang porimani bisingtwi chini thani kwtal khe hamari riphithung. Amen. Hambai friends chwngno norok ano aswk khe hamjakmung tei support khai tongmani bagwi. Tei ma babu chwngno bo hambai ma ripharo, tam bagwi hinkhe borok chwngno o swngchar naithothok phunuk rohormani bagwi. Hinkhe friends chwng buma buphani khusi hinkhe bo chini khusi, chini khusi hinkhe bo buma buphani khusi. Aboni bagwino chwng buma buphano hamjaknani nango.